Ya dai ni nang ngai anhte ni mung Yesu Hkristu hpe hkrum sai nga nna, nta hkan gaw anhte ni Merry Christmas, Happy Christmas nga ni anhte ni ka na re, shakap na re, mahkawn na re, Yesu Hkristu shangai wa sai nga na marawn na re, jahtau na re, rai timung, anhte a asak hkrun lam hta ndai Christmas hpe anhte galai shai ai Christmas ngu ai n lu shabyin yang gaw, lachyum nang nap n hpring na hku re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai hpawt kalang bai, nshung Christmas shata hta e, Karai Kasang a asak hkrung ai Chyum laika mungga hpe e, manap hprim hpram Karai mungga ngu ai ga baw kata hta jawm hkam la na matu, mungga a ga baw hpe tsun mayu ai hku re. Ga baw gaw, galai shai ai Christmas ngu ai ga baw re, galai shai ai Christmas, Chyum laika npawt hpe tsun mat na re. Luka kabu gara shiga laika, daw kaba 19, daw kaji 1 kaw na 10 lapran na lam rai na re. Luka daw kaba 19 daw kaji 1 kaw na 10, ndai chyum maumwi hpe anhte ni yawng hkra chye sai hku re. Ginchyum hku na tsun ga nga yang, lani mi, Madu Yesu Hkristu Yerihko mare de du shang wa ai shaloi, kang hta agyi rai nga ai Zake ngu ai masha kadun langai mi gaw, Yesu hpe e mu mayu ai majaw, masha wunawng chyat rai nga ai hte maren shi n lu mu na re nga nhtawm e, lakum hpun ntsa de lung na, Yesu hpe e shi hku na ala nga ai hku re. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw shi lai sa wa ai ten hta lakum hpun ntsa na Zake hpe mu nhtawm, shaga shayu la ai, Zake a nta hta manam na lam tsun nhtawm, Zake hte Madu Yesu rau sha, kang hta nta rai nga ai Zake a nta hta wa manam ai lam, anhte yawng hkra chye sai hku re. Ya ndai kata na, dai hpawt manap anhte ni gan myit yu na chyum daw hpe shaw mayu ai hku re. Ndai gaw mungga a ga baw, galai shai ai Christmas ngu ai hte maren, dai ni nang ngai anhte ni gaw, ndai nshung Christmas shata hta, Madu Yesu Hkristu hte hkrum na matu yawng gaw shakut na masai, yawng gaw shajin na masai. Rai tim, Yesu hte hkrum ai shaloi anhte ni gara hku asak hkrung na, gara hku galaw na ngu ai gaw, ndai chyum maumwi gaw sharin la hpa rai nga ai. Ya ndai Chyum laika maumwi hta e Zake gaw kaja nan Yesu Hkristu hte hkrum ai shaloi, shi a asak hkrun lam hta e galai shai mat wa ai lam hpe shi galaw sai hku re. Ya dai ni nang ngai anhte ni mung Yesu Hkristu hpe hkrum sai nga nna, nta hkan gaw anhte ni Merry Christmas, Happy Christmas nga ni anhte ni ka na re, shakap na re, mahkawn na re, Yesu Hkristu shangai wa sai nga na marawn na re, jahtau na re, rai timung, anhte a asak hkrun lam hta ndai Christmas hpe anhte galai shai ai Christmas ngu ai n lu shabyin yang gaw, lachyum nang nap n hpring na hku re. Ya ndai Chyum laika hta Zake gaw tatut Yesu hte hkrum ai shaloi, ndai galai shai ai lam hpe shi galaw ai hku re. Dai gaw ndai daw kaji 8 hta, Zake chyawm gaw rawt tsap nna, Madu e, nye a sut rai ka-ang hkup, ngai matsan mayan ni hpe garan jaw na we ai. Langai ngai hpe mawp sha kau ai rai yang gaw, htam mali ngai bai wa na we ai, ngu nna Madu hpe tsun wu ai. E, ya ndai galai shai ai lam, kaja nan Zake gaw ndai hpe galaw sai hku re. Dai ni tsawra ai nu wa hpung masha ni, nang ngai anhte ni January kaw na ya December du wa ai, galai shai ra ai lam gaw nga chyalu sha re, nga chyalu sha re. E, ngai gaw ngai mung n galai shai ra, ya January kaw na December du hkra yawng okay re, jeng re ngu ngai ma n nga i, yawng gaw galai shai ra. Rai timung, nang ngai anhte Yesu Hkristu hte hkrum ai shaloi, ndai Christmas hpe majoi pyaw daw kadaw Christmas sha n mai ai hku rai nga, majoi amying shingteng hkringhtawng Christmas sha n mai ai hku rai nga, galai shai ai hte Yesu hpe hkrum sai ai ngu ai lam, dai ni anhte galaw ra ai. Ndai galaw yang she anhte gaw hkye hkrang la ai lam lu na re. Zake gaw kaja nan ndai hpe galaw ai, dai majaw shi gaw hkye hkrang la ai lam lu ai. Daw kaji 9 hta, shaloi Yesu gaw, dai ni ndai nta hta hkye hkrang la ai lam pru sai, kaning rai nme law, shi mung Abraham a kasha rai nga ai, nga nna ndai gaw tsun ai hku re. Dai majaw, Zake a kaja nan tatut galai shai ai lam she, shi hpe Abraham a kasha re ngu ai masat lu ai lam rai nga. Masha hkringhtawng shinggyim masha aru arat hku yu ga nga yang gaw, Abraham a kasha gaw re. Rai timung, nang gaw Yesu hpa majaw Abraham a kasha re nga tsun ai i nga yang, makam masham hpe shapraw shadan ai majaw, galai shai ai asak hkrun lam hpe gaw gap ai majaw, kamsham myit hpe shadan shaleng ai majaw, Abraham a kasha majing gaw ndai a marang e she tai wa ai re. Mi kaw na Abraham a kasha majing gaw rai sai, Abraham a kasha aru arat gaw rai sai. Rai tim, Yesu nang gaw Abraham a kasha nga nna tsun ai gaw, shi a galai shai ai asak hkrun lam hte makam masham hpe tatut hkrang shapraw ai a marang e, Madu Yesu gaw Abraham a kasha nga tsun ai lam re. Shi gaw gara hku galai shai a ta nga yang, Shi a sutgan ka-ang hkup hpe da, matsan mayan ni hpe garan jaw na, nga na shi ndai kaw e galai shai ai lam langai hpe shi tsun ai hku re. Bai na ndai kaw shi mawp sha kau ai hpe htam mali bai wa na nga ai re. Ndai Yuda ni a, ndai Israela amyu masha ni a htung tara kaw e yu dat ai shaloi, kaja nan tinang a mara hpe tinang yin la tawngban sai, tinang tinang hpyi nem sai rai yang gaw, htam mi kaw htam mi sha wa ra ai re. Rai timung, marai langai ngai e rim ai, jep ai, bai na marai langai ngai e ndai zawn rai na, tinang n yin la ai kaw, na mara re nga na lu madi madun ai zawn rai ai rai yang gaw, masha ni kaw na n teng n man ning rai mawp sha kau ai rai yang gaw, shi gaw kaja nan htam mali bai wa ra ai lam rai nga ai. Shi nang kaw e hkrak sha shi yin la sai re. Rai timung, yin la tim pyi naw, shanhte a htung nga ai hte maren shi gaw htam mali ting bai wa na nga nna tsun ai. Ndai gaw Petru gaw hkrak nga yang, shi a Yesu Hkristu man hta yin la tawngban kau sai majaw, htam mi bai jaw timung gaw mai nga ai hku re. Rai timung, shi a makam masham gaw shi mi yin la sai rai tim pyi naw, shanhte a htung tara hku na wa ra ai htam mali tup hpe shi bai wa na nga nna tsun ai. Galai shai ai kaw pyi ka-ang hkup hpe gaw matsan mayan ni hpe garan jaw na, ngut nna shi mawp sha kau ai hpe gaw htam mali ting bai wa na nga nna, shi na shi kadai e dawdan ya ai n rai, kadai e jeyang ya ai n rai, shi na shi yin la tawngban let, galai shai let, ndai hku shi tatut makam masham hpe e hkrang shapraw ai. Dai majaw, hkye hkrang la ai lam shanhte nta hta e du pru sai, Abraham a kasha nga na tsun hkrum sai re. Dai ni nang ngai anhte ni, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai, hpung masha tai sai, Yesu a kasha ni dai ni anhte rai nga sai. Rai timung, ndai anhte nshung Hkrismas shata hta Madu Yesu Hkristu hte 2025 ning gaw kalang bai hkrum sai. Galai shai ai asak hkrung lam langai hpe pyi naw, n lu gaw gap ai, mi na zawn sha ngai gaw yawng okay re, hpa n ra ai, yawng hpring tsup ai nga hku sha asak hkrung yang gaw n mai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, ndai Hkrismas shata hta e nang ngai anhte a asak hkrung lam hta lama mi sha gaw galai shai jat wa ai hku galaw nna, Madu Yesu hpe anhte a makam masham hpe htawng madun ga, Abraham a kasha ngu ai. Ya dai ni anhte Madu Yesu Hkristu a kasha majing ngu nna tsun lu ai ni tai hkra, ndai Hkrismas shata hta galai shai ai lam hpe gaw gap ga ngu nna, galai shai ai Hkrismas ngu ai mungga ga baw hte e htawn tsun ginlen ai rai sai law, chyeju kaba sai.